chibai ule wen hi September ni somni pariat sang ni le somni pakhat thole ni ania thantlang kho pui chunga military council te le CDF thantlang te inkapin military council lammi panga aya tlem lawan thi chin state thantlang kho pui chunga nimin September ni somni pasari chomadar somle da som pakhat inkar khan terrorist sipai te le CDF thantlang te kho chunga inkapin terrorist sipai panga aya tlem lo an thi ti hria tani mi panga aya tlem lo thi in hliam tur po thanem takan om kan ring kaini CDF lama chuan thi le hliam kan om lo kho chunga mi puita chen na in le dorte roka thil an ruk lai mu an ni chuan kan that zelang ti in CDF ten hriat tirna thu chu an siama military council sipai te le police te mi puilaman tang do ni chuan CDF thantlang te chuan lom takin kan lo welcome rengang mun him lama kan da bokang ti in Chinland Defence Force ten an soibok ani dimo so a tol chung mi pani thatin chena in somthum vel an hal kaya state luai ko bula ni chung in kana chuakin kar chung an hal hlum le lai pui mu perin a fu mi pakharan thia dimo so township kongta khuwa tol chung mi pani thi in chena in somthum vel an hal ti hria tani September ni somni panga zan khan dimo so township kongta khobula kar pakhat chunga thi te ruang hmuani thu KNDF 10 Myanmar na wan thila dimo so tanga local kar chu sipaiten kapin kongta khobula adinga mi angjat nge chuang kan la hrelo kan chui mek he kar hi kaini po in kana thlena wangin kal lo turin kan lo phara atlan tlanga sipaite omna bula thlenin anung chungin an hal kara hian mi angjat nge chuang kan la hrelo ti in a soi kaya state khopui luai ko atanga me somvela hla dimo so bulvela hian sipaite le mi puiweng him tu polte in kapin September ni somni paruk po khan sipaiten lai puen ka wangin kongta khuwa kum somsari mi uchi chwa oma lai pui mu perin fuin athi thu PKPF 10 nimin September ni somni pasari khan thu chu an siam uchi chwa ruang phum turan kallain tlomngai polte karin sipaite bomkam achil po wangin motor hmalam a chenuala kara chuang te ero manom lo thu PKPF 10 an soi karen ni generation G army KGZA a major soye an kongta khuwa chena in pali chu sipaiten September ni somni panga khan an hala September ni somni pasari khan in somni an hal le ti na soya sipaite hi September ni somni pali atanga in kultanin September ni somni panga le ni somni paruk khan na satakin in kapin sipai laman thina satawangin an hnung tola kong sira in te chu kar chejelin bungrua te po an ti chia sakjela pui thiam sikula tholom te po engma bang lovin an la chu in kana ni ni chung chuan karen ni army AA terualin tual chung mi puiweng him tu pol KNDF KFZA KPDF DPDF le luaiko PDF te tang kopten an bei me thatop lama in kana kongta khobul chause kana sipai lam thanem takan thina le sipai motor kang siate file chin siata na thala tur chuan lamin September ni somni pali khan sipai force zanivel anon kalti ina soibok he in kana ni chung hian military council sipai atlembera mi som thi in KNDF lama kum somni mi deputy commander Teodoyo chumanin an thata loiko PDF lama kum somni pangami pasquale kho khotia kauchu silai mu ina fu wangin a thi thu mi puiweng him tu polten thu chu an siamani Kamayuat police station kota boma puaka police ten tlan chua pa an tong pong ka wangin mi pathumin hliaman tuar rengun takita Kamayuat township simalai kongkila Kamayuat police station bula nimin September ni somni pasari tlaidar li lem ni somni pangavel khan boma puaka nu patuakin hliaman tuar thu hria tani bom puana bul hnaya cheng mi pakhat soidan chuan bom puak chu ring khop mai overbridge bullok police station kota puaka silari po kan thia police te hian an kap bom puwa wangin nu patuakin hliaman tura police station a police te tongpong ka wangin thalai mi pakhatin hliam tur bok dina soi midang pakhat po in bom chu kar atangin an bom puak ni in an soi apuak ri chu hor dur mai police station a police ui chau rual an lo chuaka silai an kapa overbridge chunga an zong ngal boka tuna chuan chulai vel chuan dang chat vek te na soi
sagai region chunga internet ti to pani hnu nili chungin military council ten mi somni pakua an that sagai region huam chunga township soma phone le internet ti to pani atanga nili chungin terrorist sipai ten poisoi lo mi somni pakua an ka phlum heng mi somni pakua te hi an confirm thai zinga mi an nia phone le internet block awanga biak po thailo na hmuna mi enga moza report la don lo an omrin ani sagai region chunga township pasaria darkar somni pali chungin inthana tum ko athenga mi som pakhatan thi sagai region chung mungyua sagai swebu kalele yinma pin district panga a september ni somni paruka tanga darkar somni pali chungin inthana tum ko athenga mi som pakhatan thi thu tual chung mi te soya tanga sia tani yinma pin district a inthana tum ni thlengin mi pahnian thia min kina inthana tum khat thlengin mi pahnian thia butalina inthana tum ni thlengin mi pahnian thia miawa inthana tum khat thlengin mi pahnian thia wetlet palele ayaro ate chuan tum khat theu thlengin mi pakhat theu an thi ti tlomngai polzinga mi pakhatina soi heng an tha ta hi mungyua district butalin township kongta khwale kanta kho inkar luya kumsom thum mi khola secretary ni in alu le ataksa mun ran ve a mu ania butalin township ngiam kan kholom yuata khua police pakhat pa chu an ina ka hlumani tin ayado township nangchi en khwale ye yo kho inkara sipai bang pa nam tha ania chubaka kale district mingkin township tin to khua longcholna mungyua homeland nan to lamakal speedboat achuang mungyua khua kwechi venga cheng mi papakhat le yuata khua mai che pakhat than nia yinma pin district yinma pin township nongchi khua USDP party mi papakhat le piong pia khua USDP mi le sa mi papakhat than ni tin yinma pin district pale chang u khua ku cho soya po tha nia sakai district mian township bu kain khua mi papakhat le tayetta khua mai che pakhat po than ni swebo district wetlet township tinte khua mi papakhat tha ni bok chuwang chuan sakai region chunga township pasaria darkar somni pali chungin inthana tum kwa thlengin mi som pakhat an tha ba ka township danga po achung ta siat lo ruang hmuna township pathum ayatlem lo om thu sia tani heng thita te jinga hian general administrator te USDP party mi le sa te secretary te sarkar hanthok chung kwa te le report petu dalan ten tel thu sia tania ma se voice of Myanmar te chuan fin fian an nei lo ani thili na PDF roi tu intelin mi pali in halani Magwe region Thilin township thanping kongkhua nimin September ni somni pasari chung khan Thilin PDF roi tu intelin in pali chu firfiak sipaiten an hal thu tual chung mi tenan soi tual chung mi pakhatin DVB asil dan chuan voin chhun khan firfiak sipaitele dalan in kopten PDF roi tu kunai intelin dotima soi in u hla wena in le u ang thaya inte an hal tin a soya firfiak sipaitele dalan mi pathum te hian PDF tenen an ingkung kai tian report awangin PDF roi tu in atanga tanin an hala mi pathum in po an hal chu baka PDF tenen in hnai vai te in po kan la hal zelang ti in anin rho sanasa September ni somni paruka tang khan thanpin kongkhu a hian sipai force somriat vel ral thuam lian le te nen ke akalin an luta khochung hola le sikula non in kula khobul tlang dung vela PDF ten omringin lai pui voi somthum velan kap chenna in za somni vela oma chumi zinga in nga dalante in panga chau bangin bidang zong chuan khuan chhuasan vek ti na soibok thi chain township a dalan chung kwa than ni sakai region thi chain township I chen luin khua September ni somni paruk zandaria le chan vevel khan military council report petu dalan phut to wa telin an chung kwa mi pali ta chu mingsia lo pol pakhatin kar ne na kalin an ka phlum ti sia tani an ka hlum tak mi pali ruang ta chu nimin September ni somni pasari chhun thleng khan tuman an la ron la lo ti in tual chung mi tan soya an ron ka pa zandaria le chan vevel khan motora tangin an ron kap tun thlengin an ruang tuman an la lo puitling ho chun luta
kaini chukan hlowa wangin kan lut ngam lo puitling mi pali an thata no pang kum thum mi ero engtin ma om lo an tha tak phu to wa hian kong zon om chuan sipai te hnen a report thina CDM zom tu te po a report thina an man nual to chu wang chuan CDM thlop tu te le thalai tlan chia an tam to lu tuk ti in tual chung mi pakhatin na soibok I chen lin khuwa hi a chebel khuwa tanga pem khom ten nia thunai na pong lak do dala kong zona nei phone na khuwa ni in an tha tak chung kwa po hi thi chen township chetakang khuwa tanga pem ten ni ti sia tani Bilin township a sipai party mi le sa tha ani Moon State Bilin township alu le khuwa USDP party mi le sa pakhat chu September ni somni pasari chonhudar khalle chan vevel khan silai ka hlumani thu tual chung mi tenan soi USDP party mi le sa utan twin win chu ama chodora mingsia loral thumkeng pani bike ne na kal telutin voini an kapa damdo in an pan pui mek lai na thi ti sia tani utan twin win hi me thakal ta a an tha tak USDP party president umin swenu phalani ti in tual chungmi tenan soya utan twin win a thani chungchang hi Billion Revolutionary Group 10 until ti ani thu chuan siama utan twin win a hian sipaite report pe in revolution telte ati boithina wangin kanda tha tian soiba ka military council report pe tu dalan tele military council te tanpui tu te chu kanda thazel don ti in an soibok ani Sakai region Mongyua township chimlam top Mongyue khwa le chi mong khwa te chu military council sipaiten nimin September ni somni pasari jingdar nga le achan vevel khan lutin an kapa tual chung veng him tu pol PDF roi tu pakhat manin rap thlak takin an ngai salum ti in mita mutu mi pakhatina soi he thil sendan chungchang Mongyue le chi mong khwa mi pani Myanmar nawina zona silain an kapa motorin an chil boka an that to pu khwa PDF roi tu kumin chomu ni in abiruk na nia an rin in pakhat chu sipaite hian an hal ngal tin an lo chang ani leku a dalan nia hriat ka hlum ani rengun legu township anau min kong CB beng bula om thingpui dor kota nimin September ni somni pasari jinglamdar somle chan vevel khan report petu nian soi leku mioma venga cheng kumin soa rek sukhal tu chu mingsia lo ral thom keng ten an ka phlum ti sia tani ral thom keng te hian kumin so ngong an ka pa an kana hmuna thingala kumin so ruang hi tlomai polten an lak thu sia tani tahan kalimyo le chevel longai thaila nimin September ni somni pasari sangni le somni pakhat khan khovar ma in ruasur chiama tahan bazar alalun le a dorkai an tam ang hu in aleitu an tlem ti sia tani September ni somni paruk sangni le somni pakhat khan tahan atanga chimlam miohla chevel kongpeng then khata sipayan duty nual ti sia tani September ni somni paruk zana ruwa surchiama wang khan tahan le chevel luikora tu yatama anuna sa hlea kongkam le compound then khata tu etling na sa hle ti sia tani tahan dep kolkul khuwa COVID-19 positive mi som chuang vel an pun bel le a home quarantine te tlomai polten an boipui mek thu sia tani Kalimyo township sipai tele PDF te in kana sipai pathuman thi Sakai region Kalimyo township a September ni somni paruk chonhu hervel khan military council tele PDF kale CNDF tangkop tenen anin kap chiama sipai lammi pathum an thi thu PDF kale ten thu so an siam military council te hian Kalimyo chimlam chin sain khuwa tuam tanin ta si khuwa tangatlak lamtin zon zelin chonhudar nivel khan li engsu le sipinchi khokianga kale PDF le CNDF tangkop ten lodangin darkar li le achan vevel anin ka chiam thu ria tani he in kana hian military council ten ral thom lian an cheleka sipinchi khuwa tangin an suar tlon tana miohla le indeng kong thleng an thlen thu ria tani he in kana hian military council lammi pathum an thi thu le hliam anom nol thu ria tani PDF kale le CNDF tangkop te zinga mi pathum an hliam thu ria tani kalemiowa PDF lam CDM police pakhat telin mi pathum an thi Sakai region kalemiowa thunena ponglak military council sipaite ka awanga boral CDM zom police
ku zomiu thuet phetti tia kautelin ku tein thei ang le tual chung mi pakhat u cho thia te pathum ruang chu nimin September ni somni pasari jinglam khan mu ani thu kale tual chung mi tenan soi ku zomiu thuet phetti tia kaule ku tein thei ang te ruang hi kalimio atanga mel thum vela hla ta si thlan mol bula mu ania tual chung mi u cho thia ruang chu ta si khobul leilet lawa mu ani tin ta si khomi pakhatin RFA arhila tukin jing khan kan hala dar som pahni le achan ve vela chau azau PDF anti mi pahni te kan hal ra zo nu in an ru te chu kan phuma papakhat ruang ero chu sipaiten lo thleng an tia wang le ru asur bok wangin kan phum ti na soi u cho thia hi lai pui mu perin a fu wanga thi ania midang pahni te ro chu an hmaya le an hnung zanga vuakna hnu hma om ba ka an lua silai kana mu ani ti in an halaya telve mi pakhatina soi kalimia wa hian September ni somni pangale ni somni paruk ni hni chung kale PDF tele military council sipaite ta si chin sain le engsu khobula inkapin military council lammi som pakhat an thi thu kale mi pui wenghem tu polten thu chu an siam ti in RFA in a puang ani ayaro le wadlet khuwa sipai thuril tu pahni le kongko mu tu pakhat tha an ni September ni somni paruk sunlai vel le tlailam khan sakai region ayaro le wadlet township military council te thuril tu mi pahni le kongko mu tu mi pakhat tha an ni thu ria tani tol chung mi pakhat chuan thuria tir tu te hi sipai pension pakhat le tol chung mi pakhat an nia sipai pension to chuan ama ham thana umin military council te abek por thina chumi hnuwa ayaro le miop leta in baituma thupetu niar ria tania apakhat jok chu ang tu kha khuwa an tuam tuma kongko mu tu an nia wanga tha an nia kongko mu tu hi leinhla mu tlanga chuna tha ania sipai pension hi ye yo khokara tlailama tha ani thu asoibok ayaro township marlam le chualama military council ten an lu chil khan mi puite tlan chuak turan voba ka man le soi sakan ni tuma kok tu dalan te hi mi pathum an that towa engpol tha nge ti an la sari lo chiamya taji township biallal mi pakhat ka hlum ani September ni somni paruk tlailam daruk le achan ve khan Mandalay City chiamya taji township kantaya wat somnga pakwale za sompali street inkara biallal pakhat ka hlumani thu ria tani kantaya wata biallal u cho cho mina chu military council te thupetu nianga in damdo ina tanga holaman ka pa Mandalay damdo in anda adin mun ader thong hle ti ria tania anuwa thi zui ti ria tani military council te thupetu ti ria lar ni nan soi kantaya wata biallal u cho cho mina an kalum nu hian kong number zale somli pali tluanin military council ten civil uniform ha in an chekna sahle ti ria tani Aung San Suu Kyi bodyguard cheri thet man to na chan pi Aung San Suu Kyi manani laya akai zaweng tu le abula om vereng cheri thet chu man ani venge ani na pa ngai cheltir chunjom ani zel tia mi puilamin inrin siaka then khatin kai santi rania ne piro a general ho veng tu da ani tia ngai dan hoi tak takan soilain sub inspector cheri thet chu ne piro Jambu Tiri Township Police Station number 1 police officer pakhatin section zanga panga e manga thu boy siam sakin September ni somni pathum khan man ani thu ria tani military council noya information deputy minister general Zomin Thuna chuan thil pani bi ka kanzo chiang meka achan chu firfiak terrorist pol puanto NUG noya poltenen in biak ponan lo nei wangani ti in VOM media arhila pi Aung San Suu Kyi bodyguard lui sub inspector cheri theti chuan social media Facebook march thla ni rukatang khan thil diklo chu diklo ti ai soingam lo chuan I hmui chi bro adikani ti in soi suang se tia post nu march thla ni sari khan engpo ni se lelamin CDM zom lo chuan military council lamtang inimai semna I hmu ang min ti a helam la in CDM zom chuan police dan le civil dan angin kumsom pathum zel tang don min ti boka man min chak ve ve wangin pon thua telin jelama ka kalmai donem ni ka pon thua chu ka tel fel to tia soiba ka march thla ni sompali khan
We Love Do Aung San Suu Kyi Facebook page a kawangai chem kanu tia post chu alo share bok ti siat ania June thlapo khan cheri thati chuan NLD party belin parliament member hlui ma tiri yarana nen anlo in bia ma tiri yarana chuan ram hnoi kempa khosak dan le ral thum kenglai thalak te fir fiak NUG pol thu chuate alo thona ani po in ram chunga thalak le audio file te lo thon ve boka wangin tu boy siam sakani thu military council lamin an soi ti sia tani tuna hian sub inspector cheri thet kumsom thummi chu section zanga panga e manga thu boy jek lutin Jambu Tiri Township Police Station number 1 a shen mekani thu sia tani Hakha thar veng number 1 a sipai in kulnuwa in rokna thleng thin Chin State Hakha Khua Hakha thar veng number 1 Vailam Tlanga District Fire Department Officer thunai na latu sipai za ver anin kulnuwa abul hnaya chenna inte chu rok ani thin thu ria tani Military Council sipai te veng chunga anon omawangin abul hnaya om in som pani vel chu mundanga anin sona chung mihring chen lona inte chu sipai ten rokin achunga bungru anlak thin thu in nei tu pakhat chuan a soya chu wanga in rok tok tual chung mi pakhat chuan District Fire Department Officer Military Council sipai te anon kulta ka chuan mi puilamin hlawin anom thangam to lawa inte chu tala kalin an sona kan in ngei po nimin lam khan an lo roka bungrua an ru chuak ani ti na soi Military Council sipai te in kulna chu wenga chuan Cholkar Masalam Khan CDF le sipai ten lo in kap to ani Chang'u Township a Kholal Zongjong bang de vek Second Region Chang'u Township a Kholal Zongjong anin hnuk dok veka banan thelu ti sia tani Administration Department lama thok pakhat chuan tun thla September ni somni panga tangkhan bana le khan thelu ta Chang'u Township Firfiak Military Council noya veng le Kholal Zongjong te September ni somthum ralma an bang lawani chuan da that vek tur ani thu Chang'u Township mipui veng hum tu pol CHU PDF 10 September ni somni pali khan vokhan na thu chuan lo siam to a tual chung mi pakhat chuan tuna in hnuk dok zinga then khat chu rin ngam an lan ni lo en thlak an nga yang sipai thuna in hnuai tanga tal chuak tur chuan Chang'u PDF nen he khomi puite chu an tan rual zel anga yang ti na soya Second Region Chang'u Township chunga hian veng le kholom somthum pasari oma administrator ni na tanga le in hnuk dok ve lo then khat po an lom nual thu tual chung mi tenan soi ani ole khati zongkha chanjin thar kan ngai thlak theite nia ngai thatu te in zawai chunga lom thu kan soye